le Téacs agus Trialacha dó, Caibidil le hain an Ailgéabar, bháilinn caintenis meallar conas Lúibíní a bhaint. So seo é our sampla. Dearann sé buin na Lúibíní, so get rid of the brackets, agus simplig. So tá mé chun tasniúil leis an céad ceann. Agus déanamid é seo ag úsáid an bosca. Díreachas sú leis an céad bliain. So seo ag dul arás. So 2x lúda 3 fá 3x lúda 4 agus tá olraíonn tú an sin an taobh seo fá an taobh sin. 2x fá 3x sin 6 x carnatha. So inis olrómid an lúda 3 fá an 3x. Lúda 3 fá 3x sin lúda 9 fá x. An sin 2x fá lúda 4 is lúda 8x. Agus an rud déarnach lúda 3 fá lúda 4, lúda fá lúda sin móda, 3 fá 4 sin 2. So scríbmid 2x lúda 3 fá 3x lúda 4 sin 6x carnatha lúda 9x lúda 8x móda 2. Sin chorm le 6x carnatha ina aonar, mar is terma x carnatha é, lúda 9x, lúda 8x, well, smínig mé allar lúda 9, lúda 8 sin lúda 7. So tá lúda 9x, lúda 8x chorm le lúda 7x. Agus níl aon rud eile gur féidir liom a thimplú. So sin é freagra.